lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Wow, ternyata mainan berlumpur. Wehehe, lumpurnya warna hitam. Wow, di sini ada keranjangnya teman-teman. Mari kita masukkan semua mainan ini ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Widih, yang ini ada baling-balingnya. Wadidaw, keren sekali teman. Widih, ada yang berkaki 4. Wow, senjata mainan sepertinya. Widih, ada yang bertangga. Wadidaw, ada yang kecil. Widih, ada yang beroda 2. Wadidaw, kerennya. Widih, sepertinya ini mainan topeng. Topeng siapa ya? Widih, ada yang besar teman-teman. Wow, gokil sih. Wadidaw, keren sekali. Widih, ini yang terakhir teman-teman. Oke teman-teman, semua mainan telah kita masukkan ke dalam keranjang. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wehehe, lihat teman-teman. Bersihnya telah kita temukan. Saatnya kita bersihkan semua mainan ini. Widih, kita ambil yang ini dulu teman-teman. Wadidaw, topeng siapa ini ya? Kita kocok-kocok. Ulala, lihat teman-teman, keluarlah topeng Optimus Prime. Wow, keren sekali. Taruh sini, kita main. Widih, ada apa ini teman-teman? Sangat berlumpur. Wadidaw, keluarlah speedboat. Wow, speedboat bapak polisi teman-teman. Wow, kerennya. Widih, ada apa lagi ini? Wow, kecil sih. Kita wabok. Very good. Keluarlah truk tangga. Wow, kerennya. Widih, ada lagi nih teman-teman. Kita kocok-kocok. Very good. Very nice. Keluarlah lokomotif kereta api klasik. Tut. Wow, nyala bangku. Widih, ada yang beroda 4. Kira-kira ini mobil apa ya teman-teman? Wehehehe, keluarlah traktor. Mobil bajak sawah. Wow, sangat berlumpur ya teman-teman. Widih, ada yang beroda 2. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Wehehehe, keluarlah motor Gipi. Widih, kencang sekali motor ini. Wow, sangat keren teman-teman. Wow, mobil apa lagi ini? Keluarlah mobil Ford. 4x4. Widih, kerennya. Wow, ada mainan apa ini? Sepertinya ini mainan tembak-tembakan. Wow, benar sekali teman-teman. Wow, pistolnya Bapak Cowboy. Wow, keren. Widih. Wow, ada apa ini? Wow, sepertinya yang bersayap. Ulala, keluarlah jet tempur. Widih, mantap sekali teman. Wadidaw, ada yang berkaki 4. Kita kocok-kocok.
keluarlah harimau Nusantara. Widih, widih, mantepnya. Kita main lain teman-teman. Widih, yang ini ada baling-balingnya. Kita kocok-kocok. Wehehehe, keluarlah helikopter warna merah. The road immediately. Wow, keren sekali teman-teman. Wadidaw, ada apa lagi ini? Wow, kita kocok-kocok. Widih, widih, keluarlah bus double decker. Wow, mantapnya. Widih, kita ambil lagi teman-teman. Ada yang besar, kaki 4 lagi teman-teman. Wow, keluarlah sapi betina. Widih, sapi susu. Wow, kerennya. Wow, ada yang besar ini teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Wadidaw, keluarlah pesawat Lion Air. Widih, besar sekali. Wadidaw, ada yang kecil teman-teman. Keluarlah bus Tayo warna kuning. Widih, mantapnya. Ini yang terakhir ya teman-teman. Kita kocok-kocok. Keluarlah senjata api 47. Widih, oke teman-teman, semua mainan telah kita bersihkan. Saatnya kita bawa pulang. Let's go, let's go.